Díomh háir agus fáilteach agus í Seisiún le neamh. Tásúla go mú lí cuine go más mála agus ré a haid Seisiún Aclaíochta eile. In neamh tá muid díriúisteach ar Ciorcad eile agus be muid ag díriúisteach ar na matan ar fad i do chud cosa, i do chud lábha, i do cléireach agus i do bhrain. Inis ar nús chula fí seán eile ar rinne mis líb chuine í súil dhéir ar a bhí seán go bheith mu go na gceart as go nearí líb. Isteach le inis go dtí báilta híam, gníomh híam agus ámór, má sibh.
Má sé bhí chuirde an obid, Tásúla bhfuil mát an ceartlóir taréis an session sin. Nis chuinnig súil lenach Instagram, YouTube agus Facebook glór na mail le haid níos mó gníomhachtaí mar seo áil. Go dtí chéadú eile, fanna gíos lán.